Hi everyone, experience me ambahan makta GKGS Manipuri welcome tawjari. Adjective experiencing hana soidan tabi ramoni. Hai bu topic asi yamna maru oiba like error detection ki area, clause test ki area, improvement of the sentence ki area, and atopa fill in the blank ki area da su yamna dumba important oiraba topic amani. Aduna ngasi GKGS Manipuri adjective hai bu topic asida basics kangmina bugi like maki concepts sing kari error detection ge area da kari concepts is na gani hai bu concept to da koi explanation to pagi aduga mamang previous year da hangraba important oiba question sings and atopa question sings da mayam understand to na bugi da makta easy to moderate how ki question da aina mayam gi da makta video class ama pudun laksari hai bu video class asi upcoming exams of SSC like CGL, CSSL, MTS, GD, CPO, the banking gisu like SBI, IBPS, and atop exams like railways, NDA, CDS, CISS, amasung army gi exams sing da adum important oiragadaba adum video class amani. Aduga masigi video class asi maram asidagi yamna interesting oigani hena su khanjai aduna video class asi loidu yengbiyo haina mayam ningsing jari experiencing the ningsing jari masya kana class hojilasi ka class hojila ko da khoi mayam soidana khangbira mogni that is adjective verb kari no haibda betang basic oina khangmina ki ko hana dagi so hana khangamagani habadu thajai adubu adjective verb kari no hab matamda what is adjective verb ni ko adjective verb kari no hab matamda khoi wahi ema karbo wahi no hab matamda noun natraga pronoun du ko modify story bo wahi du ko ni ko adjective ko a word that describes or modifies a noun or pronoun to go upon a adjective called like example on a beautiful sunset and a beautiful sunset ka sigi beautiful haribo haishina sigi beautiful haribo haishina sunset che akhoi ke doba modifies to kamaina magi sunset sigi quality im type yamna fazai na ko aduna sigi beautiful sina kari describe to ra quality ma describe to ba describing quality ni ko aduna sign to dana sigi adjective is akhoi sign thing na ni ko sign to the example mam like a dog sa matab da hui home three dogs and ours three dogs ko three dogs and ours hui home ko do targa masigi 3 sina kaino masigi quantity imta eb dog sigi ko do tardi 3 have je kaino hoi quantity ta ko dum adjective ne hana gane do mind tawduna khoi adjective si makhal mathel gi adjective mamum like like descriptive adjective quantitative adjective demonstrative adjective possessive adjective interrogative adjective and aduga khwadi maru oiba ama hai tardi adjective ki degree ahum positive degree and the comparative degree the superlative degree coming adum ni ko like bad have matam the worse bad worse kind have the ko sumba haiter sign to the jete makhal mayam like re adugi singju da ko important oiba concept sing hojik yang minar si question ga loina no ko question ga loina no ko maina kam ba jaga da sinna ka dum no ha du ka ko yeng ase han question the if he wants further information send him to me error am to like no error and hari ko do ta the option number a the grammatical error like jaga further information ki jaga dara option number b the if he wants ki jaga dara and option number c the send him to me ki areas dara or option number d the no error am to like the brain hari ko akoina hida ai concept explain to jara ge further haibanga further ama haibanga yamna toina thengna ga do ba concept amni ko ma experience han exam tha ba chalu ba sing chu soidana thengna moni further habdi kari no hab matam da akoi hena si physical distance ama ta ko ne ara pata ko ne physical distance ama ta ko ne mai te lon da ha ta de ara pa kai da further ha ta ga a hen ba ta ko do ne additional ha ba do ko a hen ba ga ha ba do du gi adjective ne ba mang na hida akhoi ke do arap information ha ga ne a hen be information pam tar ga den ha ga do matro du ta de si further si mo to khoi ne kai change so kani ba further ha na change so kani ba मैम सोइदन अंडरस्टैंड तौरगने ने खंजै को दु तादे लालमी बे इरर लेमी बे या सिदा तारे ऑप्शन नंबर ए कोई फर्दर इंफॉर्मेशन हाइबे मो तो कोन गै हागनि बा फर्दर इंफॉर्मेशन नाइन हागनि
aduna question number 1 ki concept ai grab tawre na khanjarage ko next question da chamana ba concept ong lai ko question number 2 she progressed further in her career than she had imagined na hai ko yang asi du tar de option number A da further in her career option number B da than she had imagined and option number C da she progressed and option number D da no error am ta laitabra hai ko hoi option mari su pi re ko aduna akhoi hoji khangre further haibanga further haibanga dubu hidade mahna progress to re cha hen hengatna ma ki lermi ba aithoi singthoi dugi ma ki career du da hen mahna imagine to do mong da hengale hem na tro du ta da hen mam ta ina tro further have si da correctly yam sum use to ri ba ko aduna maram mara kan da akhoi sida error ma ta laite no error han hai gani adu ta de further amasung further gi concept ai mayam understand to re na lawjar ge ko mayam na sus to option duga aina sus to ri ka so dum manaram gani na thajai ka du ta de yang minor next question the question number 3 da move on to minor economists have declared that 2020 graduates will face the worst job depression since the Great Depression because of the COVID-19 pandemic. COVID-19 pandemic na maram marakanda kaidawa Great Depression gi heng matung da thokiba job depression ka do adudagi adumaina hai tare ko economists na 2020 gi graduates sing face to bani in high in high bani ko do ta the option number A da economists have declared that sigi areas the grammatical error laidira graduates will face the worst job depression gi areas the grammatical error laidira and option number C the because of the COVID-19 pandemic ki areas the laidira and option number D the since the Great Depression ki areas the laidira ina kogi hai ko adu ta di yang minar si da koi the worst saiba mathing na the worst subject kaino akhon ngasai ai high grade positive degree habam lai comparative degree habam lai superlative degree habam lai ko hida the superlative degree de khoi da gi matung da ma ki superlative degree se la ka dom da gi matung da sin ga dom ne aduna ida sin na su da gi matung da kai sin na comparative degree sin na aduna la le ba ma se ida kai la ka dom ne superlative degree sin na ka dom that is worse and high dom ne hida compare to wagi mawong so am to u de ko comparative degree da de khoi then natraga then hai ba se thengna ka ni natra aduna hida khoi la lam be area se kadai de no question number 3 gi error le be area se worst the worst se akoina worst ha ga option number B graduates will face the worst sigi mohta sigi worst WORST sina ka do bane yam so then understand our ne hana khanje with this question number 4 da mok yeng minar si how many money did Sudhir win in the lottery option number A did Sudhir win option number B in the lottery and option number C how many money and option number D no error mayam ki option choose to biro aduga aina choose to tawrak option ji mana bra habda ong yeng minar si ko kaini the money have ju ure money je kaino uncountable neba uncountables neba but hida akhoi money ji mohta rupee natraga dollar kain hara boy ta ga de dollar kain extra cost an har ji ko mokoi cha hara boy ta ga de ke doba koina moi se countables and high gani countables and high gani but money si di akhoi aduna countable ne aduna hida sin ba many have adjective se ko mayam have adjective se ke doba akhoi uncountable ga sin ba ya de many di ke ga sin ga dum ne ba countable ga sin ga dum ne ko aduna si many si mo to akhoi na kai hai na hai kini much and hai ga ne ken ta much sin uncountable ga sin ga dum ne much sin ga doba si uncountable si ga sin ga dum many ne kai ga si countable si ga sin ga dum ne aduna error le me jaga se kada jana option number C how many money have more how much money in high gani me am so then understand the warning ka concept se yamna fajabu concept ni sigi concept sida so dom question to ina thengna bani me am experiencing han exam tha ba yaw ta de so na khang gani ko previous year gani na ba so na thengna gani and next among yung minarsi question number 5 to move on to minarsi we are going to launch this 3 crores project within the next few months no error लाल जगह से B area दरा C area दरा D area दरा C area दरा A area दरा ना कोई option मरी पीरे concept तो explain तो जरा के कैसे जाए पूरा आपका ना तो तुम्हें दे कोई option करे option choose तो तुम्हें number plus adjective plus करी कोई noun ले आपको मतम दा हाई बस की number से सीधी singular और plural और भी आगनी
and at the same time sigi noun sisu singular natraga plural oiramba yagani ba singular or plural but sida leidruba adjective mayai da leidruba adjective sidi kai oigadumne ba always singular oigadumne sigi concept se khangbinar si kodi tade deng minar si these 3 crore projects and having we are going to launch these 3 crore projects ka aduna maram oirakanda 3 number laire crores project hida project noun laire ka ado sida crores haiba adjective se mark se kedawa akhoi plural form da laiba yade hana haibana trosi ge adjective se singular da laigaduna hana aduna se crore haina haigaduna so then understand taroni ka aduna error layer me jaga se kada aduna option number a b ge area se da laibane question number 5 so I understand tawrena logjarage aina so choose to option diga mayam na so experiencing na choose to option duga manare na khalle ko aduna question number 6 tamu yeng minar se I have a 2000 rupee note yam phajaba question am lae ko 10 ke yam phajaba itare adu tade option number a yeng minar se I have option number b the a 2 and option number c the 1000 rupees notes and option number d the no error mayam so ina khangbirangani number plus adjective plus notes ko noun lai re na ko adu bo hide yeng si 2000 habni ko ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ A ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯑꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ A ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯁꯤꯡꯒꯨꯂꯔꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯎꯠꯂꯦꯕ ꯁꯤꯡꯒꯨꯂꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯀꯣ aduna esna haira akhoi 1000 rupee notes to amakhaktani 2000 rupee notes lupa lising ani chapi do amakhatani na takpane esna tais adu tari da sinareba s ambuk sinareba 1000 rupee note hen harakan yan so then understand taroni ko article a orom bagi article gi important oiba sem tang khangbiro ko du tade aduna error le area se kada dano c gi areas tane hoi 1000 rupees note having mahota notes having mahota akhona kai toba 1000 rupee note hena kan s sing book sinar because of this article a is number more kan question number 6 is to understand tawren lawjage question number 7 dong yang minarsi this book is better than any book in the market hena yamna phajaba concept almost lak tore ma'am notes toxin bi horo ko masigi book sina akhoi ka do market la iba book sing sitagi hena fai hena havne ado tari a gi better than any book B the in the market option number C the this book is and option number D the no error ka yung minarsi du tagadi koi comparative degree da comparative adjective ki comparative degree da ka koi compare to ko matam da mark to same category da oi tagadi same category da compare to boy tagadi ka same category da compare to boy tagadi koi kai sinabu ya gani ba others have sinagani other is use ko others is sinagani but have se ke doba akoi different category da compare to boy ta gade different category da compare to boy ta gade ke doba akoi other se sizinaroi other is not use ko other sinaroi adu itawadi yang minarsi da ko better than have se ko ne kai khangya have se comparative degree da lai re have se khangni मैम so dan khangbiran ko aduga mangna compare to isna kari dano masigi book amasung atopa book sing natra same category dana lai se aduna maram kanda ida any other haina other sina kani any other book in the market haina have se sina kani de tar मैम concept su grab to ren thajare ka aduna lalame area se option number A sida correct option oirani kagina better than any other book and high gani other sina gani because it was compared in the same category ka aduna question number 7 che lore question number 8 tamu yeng minarsi he is taller than any girl in the city in have he is taller ma'am option choose to biro in the city and option number C than any girl and option number D no error du tadi yang minarsi ako reject taller than sidagi ko ne khangye lai se comparative degree de lai aduga man compare to se he girl si gane compare to se any girl atop girl sing jiga he se kaino male ni and girl si di kaino female ni aduna ma ani ki category se male ga female ki category se ko kai dore different way se khangye aduna maram orakanda matang sida ko other sinner he is taller than any girl in the city se ko summe
ko aduna no error am laite na haigani. So with this question number 9 the yingminarsi our lives have become healthier and longer than they used to be. Then sidagi khange masi kai kai khange marks akhoi degree labs khange ko akhoi adu ta di areas the option singjam yingminarsi our lives have and option number B that then they used to be, option number C the healthier and longer, and option number D that no error and higher ko do ta de khoi na khange mamang da so khoi nei na bu dum hanjin jin changna en je leram ta ba adu en gi mamang da ma chung matung da sin na noun oigani pronoun oigani adjective oigani same oigani na higher but she then sina khoi han oirambudu da gi han lerambudu ko hujik lai ba khoi gi punsi our life se compare to bani gyan tai ko then sina compare to isa then they used to be hydro then our lives compare to then comparative degree adjective sin na ni healthier se adjective ni ko leisa the tari the long have se su ke do ba this adjective sin ro oidrana si adjective on ge hai tari ko comparative degree gi on ge tari longer and haro oidrana haira kani ko then maram kanda error music ka se ka no healthier and long having mut ko healthier and longer and high kani Now, so the concept is understand the Roman and Kanzai question number 9 Sizuka. Adana, among young minarsi, question number 10, the Mufon Minarsi. She has married a young, tall Australian accountant. No either. The study Laliba option second B Geriadra, A Geriadra, D Geriadra, C Geriadra, and option Marie Pireka. Mayam's option to sus to Viro, I to Hizer against explain to their against Siga. Manabra, Mayam the Toriduga. Ado yung minarsi ka ida ko gi yamna fazaba sigi concept mayam amtang note tobra kaino toksin bi horo ko habde pdf sai upload toro ko do se prap kaino ina semja dreba pdf oina ko adana yung minarsi ko osascom haiba o s a s c o m p ko si adjective ki sequence ni ko adjective ki ko adjectives ki sequence ni adjective ki sequence ai tare मैम सी खंजिन भी हो को 1 2 अहमदा अनि सुबा अहुम सुबा मरी सुबा मंगा सुबा 6 7 8 निपान सुबा को ओ हसना करे अखोई ओपिनियन ताक पा दुम एडजेक्टिव लाइक मार्क ति फजै नि मार्क ति थी नि काइन हैव द एग्जांपल ओइन हैव द ब्यूटीफुल ugly काइन है तारे को ay amo खतंग हाइजरगे दु तार एग्जांपल से को नेक्स्ट अखोई कई ताक size ताक mahak de pi mahak di sawi toloi wangi nemi na have the ko small in hekta hajarage ko example do ko doga next ko s ta ko mahak di na ori mahak di ahal ore young kaina all kaina have the bo ko na ke dore s ta ko da di s among lai sina kari han ba s na size oi gadum na ni su ba s na ko chef oi gadum ne mawong marin hai tare mahak round way ku way mahak square shape way kana have do ko do hekta example the round aina hajarage ko and c na kari no have matam da color ne color ta ko da khoi angang ba amu ba sang ba kan blue hekta harage ko example se aduga o sina kari no have matam da o ani sui ko han bo o sina opinion 1 gi number 1 gi o sina aduga 6 gi o sina khoi origin अखोई हौरकफम लाइक अखोई इंडियन नि अखोई अमेरिकन नि अखोई ऑस्ट्रेलियन नि सिगी क्वेश्चन जाव छ फॉर एग्जांपल इंडियन अदम हाय अखोई मणिपुरीस नि नत्र सुमाइ तोदन ओरिजिन ताकवा एम सिने करिनो हाब मतम द मटेरियल को मटेरियल ताक ए माकी उगिनी सेमी पोचे नत्र माकी मेटल गिन मेटालिक ओये और कई उदन ओये कान हाब द को उदन एंड लास्टली करी अखोई गे purpose mahaki mathau purpose tak hai tare ko like ma si lai ribo po che khoi ke do na ba chigi bag se ke do ba tum na gini kan like sleeping bag kan ha ba do ko tum da sin na bag ni kan sleeping bag sumai do na ma ki adjective ki sequence sign do na lai gani ba ko sign do na akhoi lai gani ba 1 to 8 osascom haina sana ningsing biro ko osascom osascom haina ko sai jare aduna haju yeng ase young tall Australian accountant and harib she has married a young tall Australian accountant tall se karino akoi size ta e natro young sina kaino age ta e
ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ origin ꯇꯥꯛꯑꯦ ꯀꯣ origin ꯇꯥꯛꯑꯦ ꯁꯤꯗ size ꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ size ꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ order ꯆꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯦ 2 ꯀꯣ ꯑꯗꯩ s ꯇ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯨꯕꯗ ꯂꯩ 3 origin ꯅ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯕꯗ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ 3 ꯁꯨꯕꯗ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯤ 2 3 6 ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ order size ꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯗ size ꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ size ꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ tall ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ s ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ young ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯤ ꯀꯣ ꯁꯤꯗ Australian ꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯏꯔꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ B ꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯣꯞꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ A ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ young tall ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯦꯕ a tall young Australian accountant ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯦꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯒꯅꯤ question number 10 ꯁꯤꯁꯨ so with this question number 11 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯁꯤ there is a few time for preparation ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯀꯣ there is a few time left ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ typing mistake ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ left for preparation ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ there is ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ or ꯁꯤꯗ left ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯒꯦ left for preparation ꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ or option number C ꯗ few time ꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ and option number D ꯗ no error ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯦ few the few ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ countablesꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ adjective ꯅꯦꯕ countablesꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯀꯣ and at the same time a little the little ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒ uncountablesꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯅꯦꯕ so ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ time ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ uncountablesꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ few ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕ few ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ there is a little time ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ a little time ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ not much time ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯏ not much time ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕ much uncountable ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ not much time ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯝꯃꯤꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ option number C few time ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ little time ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ not much time ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ so question number 11 ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ understand ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯈꯟꯖꯔꯒꯦ question number 12 ꯇꯧ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ with a few creativity and hard work the project could have been successfully completed no error ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ a few ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯎꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ creativity and hard work ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ creativity and hard work ꯁꯦ uncountablesꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ uncountablesꯀꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ a few ꯗꯤ countablesꯀ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ a few ꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ countablesꯀ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ uncountablesꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯦ uncountablesꯀꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤ a little creativity ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ with a little creativity and hard work the project could have been successfully completed ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ question number 12 ꯒꯤ error ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ option number A ꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨ question number 12 ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ understand ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ question number 13 ꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ your flat is superior than mine in all respect ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯦ no error ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯦ option number A ꯗ B ꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ option number B ꯗ D ꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ option number C ꯗ C ꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ option number D ꯗ A ꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ option 3 ꯄꯤꯔꯦꯀꯣ so ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯟꯁꯦꯞ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯝꯇꯪ ꯅꯣꯠ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯍꯧꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ IOR ꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯟꯁꯦꯞꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯀꯅꯤ IOR ꯅ ꯂꯣꯏꯕ adjective ꯀꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ like ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ superior ꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕꯀꯣ superior inferior exterior interior ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ exterior interior etc ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ adjectivesꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯦꯕ comparative degree ꯑꯣꯏꯅ consider ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ thenꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯣꯏꯕ thenꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯦꯕ to ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝ understand ꯇꯧꯔꯅꯤꯀꯣ to ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯝꯃꯤꯕ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ superior ꯂꯩꯔꯦ then ꯍꯥꯏꯔꯦꯕ thenꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯦꯕ to ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ superior to your flat is superior to mine in all respect ꯍꯥꯏꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ error ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯖꯒꯥꯁꯦ option number B A B ꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯦ so with this question number 13 understand ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ question number 14 ꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ he was looking impatient at the unwanted visitor who showed no signs of leaving the room ꯀꯣ unwanted visitor ꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ
songning impatient or bam ulle han habni ko do tadi yang minar si option number a gi area dara b gi area dara c gi area dara d gi area da error le brain ai habetang masi concept understand to no na mati structure kra hajar ke ko structure da han da example on ira kan hajar he was polite and hers he was polite and hers ko he was polite hana hapon tam hida koi noun na to pronoun hida he je kaino pronoun ni doka was se verb plus la ani plus ta koi adjective lai gani ko adjective lai ta ga thana polite and adjective sina kan ma polite o yen ko doka hida he was behaving hana koi ha ta de ma to behave to ri hana ma qualify to bagi adjective form sina to politely hana adu ta de si adjective si matung da koi adverb na follow to kani like he was behaving ida adjective like re noun pronoun like re noun to pronoun like re verb like re ko adjective like re structure something in ko politely hen ko adverb na follow to kani adjective sing matung sam manana hida so he was looking kamaina mark se kan to rino ha matam da kama mongda uba phangbatubni ko khona hida ulisa kaman impatiently on ui ko impatiently en ha ga dum hida adjective ki mohta impatiently adverb sina kaniba मैम सो अंडरस्टैंड तो बीरानी को तादे लालम में जगह से कदा दनो ए गी एरिया से लालम बन impatiently इन हाइगन with this question number 15 damu yang minarsi after he had read the two first chapters of the novel he felt like reading the book at one sitting no error adu tade si option manga pirame option manga ga piram di banking gi mong lai ko banking gi question format lai ko b d c a e lalam me area se kadai dano yeng minar se du tade si yamna fajaba concept am la tore ko mark se hida yeng minar se ko question jina ai se mahang na han ba chapter ani do par bo matung da novel du gi ko ma novel do pulap amukta paninga pugi khalon am fawri ena habani ko du ta ga hida yeng ase khoi soidana khangbiro moni da plus kari ordinal adjective haiba ma ordinal adjective sigi concept hana soid dabira mani ko aduga cardinal adjective haiba muga wethena kani ko hida khoi ordinal adjective hai ta di kam be adjective fo khoi ordinal adjective haina lowi ha matam da khoi position natraga order ta pa adjective like position natraga order ta iba adjective like kari khoi first second third and to first second etc ko mokhoi chi bo khoi na kai ko ba ordinal adjective ko and next cardinal adjective ha ta ri kam mokhal ge adjective fo khoi na lo ne ha matam da khoi basic number oiriba basic number u leba adjective to bo khoi na cardinal adjective ha like 1 2 3 in ha ba ko 1 2 etc ko chi bo khoi na kai ko ba cardinal adjective ko du ta de kayam yam bano kai tak how many kai tak pa adjective to ko basic number la or how many kind tak pa adjective to bo khon ke ko cardinal adjective ko 1 2 3 and have do ama ani natra first second ko sisna first second have na ordinal adjective aduna structure sigi matung ina khoi hida u fange ko da to first chapter have ja khoi da gi matung da khoi ordinal adjective matung da cardinal adjective lak do na hida de ke dore tu sina kai na khoi cardinal adjective ne and first in a kind of ordinal adjective name aduna da laire to first have the honorable ordinal adjective na hala ani do cardinal adjective na kola kadom ne aduna maram kan the irrele me be ya se kada no option number e that is a area se la ne ba khoi da to first chapter have muta the to first chapter have muta khoi ne kari ha ga ne ba the first two chapter haina haigani adu tadi me question number 15 jisu yare in lawjarage ko jumain to dana question number 16 damu yeng minarse taking lemon tea is more preferable to any other sort of drink haina hai ko lemon tea thakpan hen pamjai hai ni natra b d c a option mari pi re ko sigi kam option sida either legna yamna fajaba concept no ko hida prefer natraga preferable हाइबसे थेंगनल तागदि preferable हाइबसे concept तो explain तौजरगे को थेंगनल तादि महाकी ममांग दा को and matung da kari sinagado more and most se koi prefer and preferable gi mamang da sinade they are already in the
they are already hoi mokoi adjective oina haide kaino oina lairabneba derivative kaino oina they are already in the derivative adjective haitare ko derivative adjective oina lairamneba aduna yengasi more and most ko sinaroi ko mokoi matungda aduga kari then su sinaroi ba then gi muhuta kai sinaganiba then sinaroi kai sinaganiba to sinaganiba ko aduna yengasi preferable haibo hai thingnare koina kaidoba aduga sigi more sinabse khoida sinaroi na haigre la le ko aduga to sinabse di summe aduna error lai mi be area se kada dana option number a b gi area se ne khoi taking lemon tea is more preferable to habi mota khoina kari na hagane preferable to any other sort of drink and hagane more se lothokani aduna more se khoi hida kaidoba unnecessary superfluous oina harakani मैम सी क्वेश्चन नंबर 16 से जो आई मैम चूज तो ऑप्शन दुगा आई ना चूज तो रेस का मानर है ना लग जरगे क्वेश्चन नंबर 17 दा मुंग यंग मिनर से this table is twice heavier than that of yours and thrice as cheap as one and hai ko la le masi ki table se twice heavier and lumme and thrice and cheap ho ye na hai ko du ta di yang si option number A that twice heavier than option number B that this table is option number C that of yours and option number D that thrice as cheap as one and hai ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ twice thrice four times five times kind haiba ko five times hekta hajarage ko five times etc sumba wahai singje thengnarak taragade makhogi matungda akoina kari lakani ha matamda s plus positive degree plus s akoi sina kani natraga so plus positive degree s sina kani ba मैम सोइदन खंबिरनि को हजकिदा आइना जाबदा thrice twice five times थेंनाका दे हजकिदा कोई s plus positive degree नत्रगा s को or so plus positive degree नत्रगा s सान सिना कनि दु तारि दे येंगसे कोई thrice s thrice ure s if s को sip सिना kai ta the positive degree im type and at the same time hida heavier than ha sina kari utkra mark se comparative degree de chat kre adu ta de twice ki matung da khoi structure si ki matung ina kai hai si ki concept si ki matung ina s sida chamana na sin na s kari heavy positive degree s ana ha kana heavy sina kai na tai cha positive degree ne tai adu ta di lalami ba error le mi be ya se kada na option number a that is twice heavier than heavy mata khoi na twice s heavy s ana ha kana s heavy yes and harakani the next question da among young minarsi question number 18 da in my book Sachin Tendulkar is the most intelligent and humblest player among us no error error am to like yen hare the option number A da B areas da grammatical error labra option number C da A areas da labra sorry option number B da A areas da labra option number C da C area da labra or option number D da D no error oibra hang li bako doi ta di akhoi soidana khangbirong ni sa ju thengna khre en gi matung amasung mamang da jamana ba noun odi noun odi pronoun odi pronoun odi gadoni adjective odi gadoni na khon jin hai khre do khoi da ure most intelligent haiba ma en haiba ma aduga humblest haiba nga khoi adjective ani mak adjective ngak tani ko adjective ngak tani but akhoi na khangye mayam adjective makhalani root adjective haiba ma ga and derivative adjective verb maga akhoi thengna gani derivative adjective mokoi structure se en gi mamang da adjective ma to ta de root adjective na halakani aduga matung dana derivative adjective na halakani ka root adjective fa ta de akhoi ka da without more and most to ne more and most ai ta more and most yaw da adjective sing du ko root adjective fa han khang ne aduga derivative adjective fa ta de more and most yaw ba dumba adjective sing du bo kana ko derivative adjective ko myam de ta ri da ure humblest di kaino without more and most ne mark the root adjective ne aduga most intelligent na kaino mark the ko derivative adjective ne
ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯁꯦ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯣꯞꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯕꯤ ꯑꯣꯞꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯦ ꯕꯤꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯦꯕ humblest and most intelligent ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯋꯤꯠ ꯗꯤꯁ ꯑꯩꯅ ꯆꯨꯁ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯞꯁꯟꯁꯤꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯁ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯞꯁꯟꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯅ ꯈꯟꯖꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯦꯖꯦꯛꯇꯤꯚꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯕꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯀꯣꯔꯁ ꯅꯝꯕꯔ 18ꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ PDF ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯞꯗꯦꯠꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯏꯖꯦꯁꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯂꯤꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯣꯔ ꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯩ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯗ ꯂꯤꯡꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯞꯆꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯗ ꯂꯤꯡꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯞꯆꯔꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯦꯟ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯉꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ